Hello everyone. I didn't tell you, but this is without video and we're going to focus on contents, voice more, and I think this is good. こんにちは。今回はラジオ形式でお送りするので、コンテンツに皆さんが集中できるように努めていきたいと思います。Okay, so I'm going to introduce what is roots of being, so affiliated by roots of being, and then some of them maybe don't know about me, so I'll introduce myself and also the guest speaker Hidemi. 今回のコンテンツ、Roots of Being についての紹介、そして、私自身、サトシダテについて紹介した後に、ゲストスピーカーである秀美さんについても紹介します。Okay, so roots of being, I am going to, so this is roots of being. At the moment, it's only in Japanese. I'm going to put the English one too. So this is basically, if you go to rootsofbeing.com/salon, you can see the Japanese version. It's to support the people's dream or your goal doing a creative field, but it doesn't mean that only the creative person can join. So anyone who have a dream or goal, and it could be everyday small goal or like big goal, we support each other. So we help each other using a Facebook group, and also we do like this event and guest speaker every 2 months, and also workshop and discussion. That's kind of things we're gonna do. これが Roots of Being です。で、Roots of Being は、人が夢を持っている人を、アシストする、そういったグループになっています。で、自分自身はアーティスト活動をしているんですが、アーティストであるから、ここにアーティストでなければ入らなければいけないというわけではなく、夢を持っている人、誰でもが入れるような、ものになっています。で、Facebook グループでつながり合ったり、そしてイベント、また、月2回のゲストスピーカー、そしてワークショップやディスカッションなどが、Roots of Being のプロジェクトの一環として行っています。で、この画面に出ているのが日本語でのサイトなので、もしお時間があったら、このサイトも見てみてください。Okay, then talk about myself. So I do different kind of art, mainly performance and video art. At the moment, the website's building up, so you can't see loads of it, but it's if you go to satoshidate.com and some of the works that you can have a look. から自己紹介をしたいと思います。今はパフォーマンスアートと、ビデオアートを主にやっているクリエイターです。で、ただいま自分のウェブサイトは建設中ですので、あまりたくさんのコンテンツはないのですが、satoshi.com と検索すると、このウェブサイトに飛ぶことができるようになっています。このようなものが、自分の経歴になっているので、これを参照していただけると助かります。次に、秀美さんについて紹介したいと思います。秀美さん、お願いします。Hello everyone, I'm Hidemi Nishida. I'm an artist and also teaching in Art University in Tokyo. So as you can see on the screen, maybe Satoshi-san is now showing. I'm mainly doing this kind of art activity. It's I don't know how to define of this art into the categories, but I say this is an environmental art. 西田秀美と申します。東京で美術を教えていたりアーティスト活動をやっています。今のプロジェクトとしてはアートアクティビティをやっていて、で自分のアートアクティビティがどのようなカテゴリーに属すかはわからないのですが、自分ではこのようなアートアクティビティをエンバイロメンタルアートアクティビティ、環境アートアクティビティというふうに呼んでいます。So as you can see, I also do the performance, also doing many different things like performance and picture and contemporary art, but mainly I'm doing environmental art, which is I'm installing kind of structure into the environment. I mean, not only nature environment, but also into the civil environment as well. But I'm doing mostly in the natural environment because most of the art festivals which inviting me is held into the nature environment a lot. So I'm doing this type of art many times in the natural environment. 自分がやっているのはパフォーマンスアートで多種多様なパフォーマンスアートなんですが、コンテンポラリーアートをはじめ自然に関するエンバイロメンタルアートだったり
り、あとは趣味に関するエンバイロメンタルアートをやっています。で、今はアートフェスティバルに自然、ネイチャーの方で呼ばれることが多いので、自然に関するエンバイロメンタルアートをやっています。このような写真がエンバイロメンタルアートの一例としてネットに出ているので、参照をお願いしたいです。So what I do is actually very simple. I sometimes make a bridge or sometimes make a strange shaped table or chairs, sometimes shelter, sometimes having the gathering table in the center of the city, and many different things. But I'm just doing very simple structure, which somehow leads to the people to get interest and make them fun. And creating fun emotion is very important for me. Because this is really primitive emotion, and I'm seeking how to make people to remember their primitive emotion again in today. こういうふうに現在見ていただいているように、私がやっているものは構成的、ストラクチャー的にもものすごいシンプルなものであって、テーブルや椅子を建設したり、シェルターを作ったりしています。で、それを街の真ん中ですね、に置いたりしています。で、そういうことで人々の好奇心、幼い頃の原始的な楽しいっていう感情だったりを刺激するようなアートを目指しています。で、自分が実際にやっているのは、そのような幼少期に感じた楽しいっていう気持ちを人々にもう一回抱かせるようなこと、そういうことを念頭に置いてアーティスト活動を行っております。Yes, that's me. Thank you. はい、それが私です。ありがとうございます。Great, thank you, Hidemi-san. Okay, so let's move on to the topic. それから次のトピックに入りたいと思います。So we're gonna do 20 minutes each topic, and 1 hour later we're gonna have 5 minutes break, then about 15 minutes of question time. But please ask anything. You can interrupt us anytime by mic, or you could put on the chat wherever you come up with some questions or anything. It doesn't have to be a question. If you want to talk, if you want to add something, or if you want to correct something that could be wrong. これから、この3つのトピックを20分ずつやっていきたいと思っています。で、各トピックの間に5分のコーヒーブレイクを設けて、すべての最後のトピックセッションに質疑応答の時間を設けるので、何か疑問点がある場合はそちらでお願いします。ただ、セッション中でも、もし何か質問があったり、どうしても言わなければいけないことがあったり、あとは間違っているかもしれないので、情報を正したいと思ったときは、何なりとチャットやアンミュートにしてマイクで教えていただいたりするのも大歓迎です。Okay, so why do adults need self-studying? でもまず、なぜ大人は独学が必要なのかについて話していきたいと思います。Hidemi-san, today's topic is practice, but it's related to studying, I think. And when you hear studying, usually we think about school studying, like starting from kindergarten to university. And so what could be the difference that children or students, young people studying and adult studying? これからスタディ、勉強するのとプラクティス、練習するプラクティスですね、について話していきたいと思います。で、勉強するという単語を聞いたときに、私たちが連想しやすいのは、学校での勉強だと思います。幼稚園に始まり、大学まで皆さんが経験するような勉強ですね。それとプラクティスはどのような違いがあるのかについて秀美さんと話していきたいと思っています。So the difference between practice and the studying is quite clear, but at the same time, it's really difficult to describe how it's different. If I describe about it, I say like in ancient time, I think there was only practice because the goal of human was pretty simple that time, which is to survive somehow. To survive this world as a human being, they needed to practice a lot how to lit the fire, how to hunt animal, how to grow up the rice, for example. But of course, there was it's including knowledge. At the same time, it's including physical technique. But at that time, this knowledge and the physical technique was kind of same thing. They were together. But today, I feel like this knowledge and the physical technique is kind of divided, which is my thought.
私は、スタディ、勉強するのとプラクティス、練習するのに、の一つ大きなクリアな差異として、知識と身体的なテクニックの乖離が挙げられると思っています。で、特に古代の例をとってみると、古代は人々は例えば火をつけたり、どうやって動物を飼って食べていくか、生存が主な目的となって、で、そのために知識を伝承する、身体的に見つけた知識を伝承することを主な目的としていました。ただ、今は学校で習う知識と自分たちが日々生活する中で、体に慣れ親しんだ知識というのは、とても大きな差があると思っています。それがスタディとプラクティスの大きな違いになってくるのかなというふうに考えています。So I would like to ask you, Satoshi-san, you are doing martial arts, yes. Aikido. Yes. Aikido, how do you think Aikido is practice or studying? Which do you feel? I see. 例えば、サトシさんは合気道をやられていますが、合気道は、スタディ、勉強するのか、それともプラクティスなのか、どっちのカテゴリーに属すると思いますか？ Yeah, I would say practice. When I discovered this word practice, and which we'll talk in the second topic, but it's difficult to translate in Japanese. 私は合気道はプラクティスの方だと思っています。ただ、プラクティスを日本語で訳すのはとても難しいと思っています。For me, it's something necessary in right now, and it's a practice is to develop myself, but it's I find it studying is more like definitely studying is connected to the presence, but for me practice is I feel I mean of course study is necessary, but when I think about practice is necessary for me to do in order to achieve something. プラクティスは、自己成長につながるようなもので必要不可欠なものとなっていると私は考えます。何かを達成するのに対して必要不可欠なものとしてプラクティスを捉えています。逆に、勉強する、もちろん学校で習う勉学は現実世界とコネクションがあると思うのですが、そこがプラクティスに比べて弱い、その必要性が弱いということが大きな違いなのかなというふうに私は考えています。And well, in other words, I don't maybe usually use study. Maybe I don't like the word study anymore. It's we could talk about that, especially you are in university and teaching. What we've been studying, I mean, even European people have this exactly the same system in the school, and we study. But I think that study could be practice as well. 例えば大学で学ぶこと、それはスタディ、勉学の部類にも反映されると思うんですが、ヨーロッパの大学などで行われている勉強はプラクティスの側面もあると私は感じました。So to answer the question about Aikido or martial arts, for me it's necessary to use the body to connect myself. So I had the necessity because I have been doing art or design and not using so much of body fully. And then doing martial arts or Aikido is to recenter myself using body. Especially Aikido doesn't have a competition, so it's really focused on myself as well. 合気道や武道に関しては体を大きく使うので、合気道が勉強かそれかプラクティスかどっちかという質問に答えると私はプラクティスだと思っています。そしてあとは合気道や武道の大きな特徴として、競争ではないということが挙げられます。競争ではない代わりに自分自身、自己にものすごい集中をして自己を高めるという面でもこれはプラクティスなのかなというふうに私は思っています。あと自分を中心に戻すってことですよね。That really helps me for my art or any kind of even everyday life as well. And I said recenter to be yourself really, like to be core, really connected to the source of myself. And any kind of activity we do is for that. But doing martial arts or it could be dance or anything, using the body is to feel yourself through the body
is for me is a necessity. So I always recommend people, especially just to sit down doing creative work or office work. It really helps for ourselves. そしてその合気道、自分をこう体を通して感じるというような習慣は私のアート活動においてもものすごい助かっています。私のこのインナー、内側にあるものと、何かコネクションを作ることができるという意味で、合気道はとても私の、アート活動に役に立っています。I said any kind of sport or exercise or dance would help, but I would always recommend the martial arts because within martial arts, you feel the death without threatening your death. So you have a great situation that you may die in a second and you got to do something about it. That is quite important in the martial arts. And also, especially Aikido, that you need an opponent or partner to work with. So you feel the connection to others. And you feel the whole things, whole universe from the just touching or doing technique together. So that's very, very important for me. 特に私はマーシャルアートをそのオフィスワークをやっている人にも勧めたいです。で、もう一つ付け加えるとしたら、ダンスやスポーツも体を動かすプラクティスなんではないかということに対して、私はそれでもマーシャルアートを、人にお勧めしたいです。武道とか合気道ですね、お勧めしたい。でその理由は、死の疑似体験ができるっていうのと、あとは自分は練習中にもちろんパートナー、相手の方がいるので、パートナーとのコネクションも作れて、で、自己の自分を自分の内側から見直す。そして、さらに自分の外側にいるパートナーとのコネクションを育むといった面で、宇宙、そして世界を体感することができるという面で、武道はスポーツよりもお勧めしたい理由になっています。So I will get back to you what you feel about what I said to Hidemi-san. And also, we often talk about university students, how they feel about they're studying. I really, wish people to do practice through their life or even going back to university to study something. That's their practice. But often people think that school education and personal practice or personal studying is a different things. Especially in Japan, it is happening that they just study for the sake of studying. And also we could talk about the connection between society and studying, that we have to study in order to get good job or money, etc. or like, how can I say, status. 今から秀美さんに私の合気道館についてちょっと伺いたいのですが、あとはもう一つ大学生にもそのスタディとプラクティスについてどう思うかっていうのを私は日々質問を投げかけています。で、私は大学生に限らずなんですが、人々に日常生活を通じて、そのプラクティス、何か目標を持って自分の自己と、そして世界のコネクションを感じるということをやってほしいです。特に日本の現段階では、何かのために勉強する。勉強が目的ではなく手段になってしまっていることに、とても危機感を感じています。First of all, I feel like I'm doing nothing about the practice or study because I'm doing no any sports, no any martial arts, no any, for example, hobby like fishing or anything like or radio control car, something. I have nothing. But so what I do is only creating my artworks. I feel like I'm just doing labor for my art pieces.
私としては、スポーツも武道も趣味もあまりやっていないので、プラクティスをされているか、マーシャルアーツを通じてプラクティスをされているかと聞かれたら、どう答えるかわからないのですが、私はアートクリエイター活動をしていて、私にとってそのアートを通じて労働するということがとても大きなものになっていると感じています。So for Satoshi-san, maybe the martial arts, Aikido, supporting your art activity. But in my case, for me, just working as labor for my artwork is somehow supporting myself, I think. Because if I have nothing to do about my art piece, for example, if I have a lot of assistant, and I can just order, do this, do it, and just looking at labels, and the work is done. In that case, I feel I'm not creating anything. サトシさんは武道が彼のアート活動をサポートしているとおっしゃっていましたが、私はその何かを作品制作をする過程での労働が自己を支えていると感じています。で、確かに、一アーティストとしてたくさんのアシスタントを雇って、何かをしなさいとか指令を出すことによって作品を作ることもできますが、そうしていると私は何かを自分で想像しているという、作っているという気持ちにはなりにくいのが現状です。Basically, I'm doing everything by myself when I'm creating my artwork. Of course, if it's too much work, I sometimes ask to assistant. But mostly I'm doing everything by myself, and this is really, really hard work. ですので、基本的には自分で全てクリエイト活動をやっています。で、それがすごいハードワークなんですが、アシスタントになるべく頼らないように自分の制作活動を行っている最中です。So of course physically I hate this labor because it's so hard. Sometimes I'm working 2 weeks without any stop. Under the strong sunlight, or sometimes I'm just working 2-3 weeks without staff in the snowstorm. So it's really, really hard work and I hate it, but at the same time I need it. So that's why I don't ask so much to assistant. And I feel now this is my practice. たまにその白熱の太陽の下で働くこともありますし、2、3週間雪の中働くこともあります。で、本当にそれが辛くて、嫌いでもうやめたいって思う時もあるんですが、それと、同じだけそれをやりたいって思う自分もいて、で、私のこのような感情が、プラクティスっていう言葉で表されるんじゃないかなというふうに私は思っています。